alhamdulillah pemilu sudah berjalan dengan baik, lancar, aman. Proses perhitungan di KPU masih berjalan dan PKP selalu mengikuti tahapan-tahapan itu dengan normatif. Kemudian hasil sementara menurut penghitungan internal kita itu memang ada penurunan jumlah kursi, tetapi peningkatan jumlah suara. Tahun pemilu 2019 kita mendapat sekitar 168.000. Kemudian pada tahun 2024 ini kita mendapat 179.000 suara. Tetap menjadi pemenang di Kabupaten Pekalongan dengan estimasi perolehan kursi sekitar 14, turun 1 dari yang kemarin 15. Tentu bukan hal yang mudah ya untuk mempertahankan kemenangan PKB berturut-turut, tidak hanya hat-trick ya, tetapi sejak tahun 2024 kita selalu mengukir tradisi kemenangan untuk pemilu legislatif di Kabupaten Pekalongan.